Autonomous Council EM Lunsing Teron pen Dokmoka LAMPS akilik along BJP pen kehai atum aphan karcho. PHE achokomar atum sai chiklemklesi bainong chobom. Ekal Abhiyan asong pen nithom apharman seke kachipi. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta angton pen arjupon ik tha. Kedamtang Chiti niphai krepho arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron a-quarter along Dokmoka LAMPS along BJP pen kachetoidun bang krepho bangphu kangvai mate election kachepate along kehaidun bang krepho atum aphan arni kangsam porphai throksi ra chitim apor malom pen karcho amei kepangni. BJP Mahamaya Mondol chunbang Babu Tisso kachepemphu amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi lapen EM Lunsing Teron atum pen kechenglok Mahamaya constituency angkang kedo kaprek kaprek ajabang atum mei along chetongdun. Mei along EM Lunsing Teron pen patirpisi LAMPS bangphu kangvai mate election along kehai atum aphan mira tiluk lapen Karbi apoho pen archopon. Karcho asai patangdet aphi EM Lunsing Teron pen amatsi LAMPS chairman lapen vice chairman amen tame pangdakpon. Laso ahut alangli EM Lunsing Teron pen Rupsing Teron aphan chairman anghoi lapen vice chairman Kensing Singnar atum aphansi anghoi pekponlo. Laso along kaprek kaprek abangphu kangvai mate election kehai atum anta chedondunlo. Halapu chairman Rupsing Teron lapen vice chairman Kensing Singnar atum nangkepachinidun atengke nelitum bang krepho aphan Mondol Committee lapen shareholders lapen kadokave atum nangkacherap nangkachetodun pensi haiponlo. Lasi kevangji apor sitame keklem kedam along kemesenji aphan cherap chetopon pame nang pusi pherangke athengno nangpachinidun. Dokmoka kedamtang tarik kep arni Dokmoka LAMPS along election kachepatedun ilitum Mondol Committee EM sir atum kadokave nangchepadukdun pen nelitum bang krepho ta hailo. Lasi neli aphrangsi ke la do-an Dokmoka LAMPS along shareholder kedo-an atum aphanta neli ahin pen suri suri akardom iklo. Lasi kalanglo tema nelitum bang krepho angbong pen neliphan chairman arpu neli peklo, vice chairman arpu inut aphan pek iklo, Singnar Sangho aphan, Kensing Singnar aphan. Sita nelitum la bang krepho chelangpet chingrumpet pirthe chingvai chingsaipet pensi nelitum la Dokmoka LAMPS along ipi asai amo ma kedeng nangji labangsi nelitum. Karcho amei along amatsi kevangji arni Dengaon LAMPS bangphu bangphi kangvai mate kilik along kepachedandunji aphan ta amen pangdakpondun. Alangli kepangdak atengke Kamsing Timung, Sarsing Killing, Mensing Ingti, Babu Bey, Deben Ingti, Chandra Timung, Sorot Teron, Bidya Sing Rongpi, Rupta Timungpi lapen Rajen Teron atumsi chedandunpo puta alangli EM Lunsing Teron pen pangdakpon. Kep arni Dokmoka Cooperative LAMPS election itum Bharatiya Janata Party ahin pen Mahamaya homosti bangkep pen le Korkanthi homosti lapu-an bang krehini lapu-an bang itum Bharatiya Janata Party bang krepho ta chepahai pon-etlo. Si aphrangsi di shareholder atum aphan ning uplong pen choro pajir-iklo. Si mo mo sitame alanglitum ahirjume pen non bang LAMPS election, town committee, ante MP, MLA election, ante council election sita alanglitum ahirjume kedamtang apor ta nangpibomlo lapen non ta chetheklongbomlo, lasi non kevangji sita alanglitum ahirjume longponbomji pusi ning helo lapen ning arongpiklo alanglitum shareholder aphan ilitum bang krepho candidate aphan nangpahai pon-etlo. News report, Karbi Anglong Live. Lakhai ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo Nilip Block Development angkang kejun alang kasiksak kachetong nang. Nilip Block Development asai hem adunghet Rongkhela anatthu pen atheke Karbi Langso alangroi along kedodam PHE alangpong kevan lapen JJM alang angkho mate water tank pen kevanbom alang chibu-et aphi anta chokamar atum ingthin damdedet pen ajok rat ahemtun along lang ledamdedet. Lapen lang jun movesi ningrijok. Pinpur dame PHE achokomar atum ke Nilip Block development asai hem adung arai alongsi ahem ari ta dolo. Bonta Langthibu-et aphi ke hithi ruini ruithom anbak dolo. Bonta abainong kelongbom apot tong asai abang ke kacheklem klema pusi rong arat atum karju pado. নাই অ, দেই। আমি পানীৰ সুবিধা পোৱাও নাই এতিয়ালৈকে। লোকৰ ঘৰৰ পৰা আনি খাই আছো। অ। পানী খুজিলো, তেতিয়া আমাক কৈছে যে ইমান দীঘল পাইপ দিব নোৱাৰো। তহঁতি নিজে পাইপ কিনি ল আৰু আমি লগাই দিম বোলে, এনেকা কৈছে। এইটো কোনটো জেগাত হয় এইটো? বগীজান বাগান বগীজান। 68, বগীজান এইটো JJM স্কিমৰ পানী নাই নেকি ইয়াত? অ। আছে। আছে মানে। আছে যদি আপুনি খাব পোৱা নাই কেলে? জানো কিহৰ কাৰণে আমাৰ ইয়াত টেপ বহা নাই, সেইটোৱে কৈ আছো। অ। যে মানে সৰু পাইপ বহাব নোৱাৰি ইমান দীঘললৈকে, এনেকা কৈছে। এইটো অ। ঘৰটো তল হৈছে। মোৰ নাম শ্ৰীমতী সৰস্বতী মাহালী। মই কৈছো, আমি পানীয়ে পোৱা নাই এইপিনে। আমাক পাইপ মানে এই ওপৰ লাইন পিনেতো পালে, কিন্তু আমি পাইপ চাইপ এতিয়ালৈ ইয়াতে টেপ পোৱা নাই। আৰু পাইপো দিয়া নাই। আমি নিজে নিজে কিনি কিনি পাইপ লগাইহে পানী আনি আছো আৰু ঘৰতে। এইটো পাইপ কিনি লগাইছে, এইটো ক'ৰ পৰা হয়? ক'ৰ পানী হয়? এইটো এইটোৱে পানী হয়। JJM-টো? অ, JJM-টো এনেতো ঘৰে ঘৰে জোৰাই দিব লাগে। সেইটোৱে কথা। Lasi prapjin pen PHE achokomar atum asai cheklem nangji pusi Nilip arat kachiningri. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Ekal Abhiyan asong pen Sambhag Yojana Varj West Purvatar Sambhag pu athepi en pen Karbi Anglong arongsopi along kedo Farmer Growth Center Diphu along Chiti achiklo niphai 13 pen 15 nithom apharman Ekal Abhiyan asong pen seke mate krungchingsai amei kangni pon. Bangso seke kipi amei along thanbang bangkep atumsi Assam along kedo district nerkep pen thekreset atum aphan pangrumsi kadokave bang 35 armu atum aphan seke mate training chipi pon. Ekal Abhiyan asong akemang lake One School Single Teacher along kacherap kachetudunji aphan anparta keboidet arat aphan kerap kepajirdunji aphan athe Assam ahavar along kadokave 700 sose anparta Karbi Anglong along 450 lo charli ahem do. Lasi la kadokave along kesung keboi katora do-an along sitame kelang charidunpo pusi seke mate training amei along chingki chethan pon. La store so karyakarta atum aphan ansi hangchot. Dak kadokave pen chetong ke bang 35 lapen chetonglo, pen kadokave pen itum dak kedo bang 45, laso camp along kedo. Training hisap ke la bang 35. Kopi training lo ke hai? Te hai bang la, ise Ekal Vidyalaya te la five points jitu program do, hala five points program of thaksi, ta specially training ipilo. Lapen la, specially lake one school single teacher pusi pu. Athe nangtum ta Karbi Anglong along ta 450 school do. All Assam pen nangtum ta arjulonglo 7000 sose school do. Lasi latum aphan ako pan sose rong aso atum aphan methang adesh, methang akhei, methang longri kosonsi chinghon thekji ma, la methang longri, methang akhei aphan chinghon thekji pulote non kethurmi ove kimi atum methang adesh mane la itum Bharat aphan chinghon thek ason atum do nai, ke lahai chinghon thek abang dolo bo pulote dak keteta mane la Bharat adesh ke ansi kevirdetji pu alam ke matha un-e athe non lason opposition si vangbomlo. News report, Karbi Anglong Live. Pini Chiti niphai 16 arni Karbi Anglong Autonomous Council Labour Board Chairman Khorsing Terang pen Labour Union kangthurponji aphan along lam lun tomo pen ove kimi aphan phurkimo along ketokponji aphan lunsepi Pokhila Lekthepi ahem kahumri dam. Lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Matipung Nihang Diphu along kedo Karbi Anglong chot kali Assam angkangpi along nongnam kachethangklong lunsepi Pokhila Lekthepi ahem along Karbi Anglong Autonomous Council Labour Board Chairman Khorsing Timung atum pen kahumri dam. Bangso kahumri dam lake non kevangji apor ahut Labour Union koson pensi kangthurpon thekjima, khei angbong kosonsi kereng thekjima, lapen angtan kachongdat dam atum aphan kosonsi kekhang thekjima pu lahai aphurkimo lun lam tomo pen ove kimi aphan kangthurponji aphan anparta ningkan pharo ningkan suri along phurkimo kepado thekji aphansi nelitum Lunsepi Pokhila Lekthepi ahem along nanghumrilo. Khei ahut sitame, ove ove sitame, amo ka ningkan suri, ningkan suri hini, ningkan kor thom kechok ahut labangso Labour Board Chairman kelong amo ka kor hini mo ke je Pokhila Thepi pensi alangli pensi labangso alun pen ove kimi aphan ingthurponlo. Karbi Anglong angkang pachethang longlo puke labangso pachethang nang mung mung ta phurkimo pado nang pusi neli labangso an akengri ta neli nang committee si nang kevang. Halapu Karbi Anglong Autonomous Council pen Lunsepi Pokhila Lekthepi aphan kithirthip avarsai mate kaidingpi kerengji aphan pini arni anta kerap kipi kepajir kavedet ajok ningduk chipipon. Neliphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap nangkipi do puta pu un-e avepin puta kali. Neli kaidingpi kerengji avarsai nangpipedet ajok neliphan nangrap pusitame nangrapredet asonlo. Neliphan masapso nangpichom pen ke nangkerap pu un-edetji. Kerap pulote kopi avarsai kipi akaidingpi kereng-ipo pu Karbi Anglong Autonomous Council pen mathapon pame pen nanglangpon asonte neli chehokpikji pusi ningduk pen pherangke athengno Lunsepi Pokhila Lekthepi ningjepon. Neliphan akerap mane ave ta pu un-e, do ta pu un-e, pima pulo tangte neli kai angbong kereng nangji. Dei, kai kedingpi kereng nangji avarsai abang neliphan nangpipedet pen ajok amatsi neliphan nangrapredet asonlo. Masapso arnisi ako nangpichom pen masapso chodet ikdet lapuson abang ke kerap pu un-edetji. Akerap pulo tangte akai kedingpi kereng nangji aphan kopisi laphan rap nangpo. Alanglitum munthi pen neliphan nangpipeme asonte neli chehokpikji. Sitame neli ning chipakoi thekthedetlo pi apot ma pulote ilitum Karbi arat atum ke nonpu anta kethek kere ke ilitum ke dopiklo tema sita lahai ahin abang ke ilitum ke ludet asonsi mandet. Lunsepi Pokhila Lekthepi lake ilitum kadokave penta kangthurdun kenangsot. Lasi alangli non akesung akeboi aputhak nelitum tame un-an ke cherap chetodunji puta Karbi Anglong Autonomous Council Labour Board Chairman Khorsing Timung pen ningjepon. Neli la Labour Union tame neli kerai aphan neli chebor-iponji, alangli pima pulote alangli kachinghon abai do, alangli ta non ke ari chinglokpetlo, sita alangli ta ari ajakong isivetlo, ari hongvetlo si alangliphan tame neli kethe keding pen tame neli chinglaiponji, CEM EM pen kadokave chinglaiponsi nelitum labangso akam kerapponji aphan alangliphan ta neli pachiniponji, lapen birta neliphan kakonji. Bangso kahumri dam ahut Karbi Anglong Autonomous Council Labour Board Chairman Khorsing Timung, Labour Board Committee Secretary pen Andrew Timung, President Teron, VP Bilison Kramsa, Advisor KALU Peter Tisso atum chetongdun. News Report, Karbi Anglong Live. Karbi Rong Asar Amei atum pen akemang pon aputhak pen pinnang an arni pen nangchesong bom pen TVDC nangpachun pinangji pusi chesong bom hang bomlo. Bonta me non abang ke KRAA pen kehang pon TVDC abang nonpu anta kepachun ponpedet aputhak ning kangsamse alam Karbi Anglong arat athengno kevan. Pini Nijang Karbi Anglong arlo along tame jasemet Rongkhang alongri arlo kedo rong asar atum pen pherangke amei kachopha pon along Rongkhang KRAA ameiphu Edwardson Teron pen kaningje pon ke, nelitum KRAA atum pen ke TVDC si kehang ponlo. Rong asar atum ajakong kacheharjak longji aphan. Bonta me non nelitum KRAA pen kehang ason pen akaprek VDC pu abangsi nangpeklang thurong. Lasi lake nelitum ning ingsam un-e pusi pherangke athengno along nangpachinidun. Traditional Village Development Council aputhak nelitum chesong bom vang bomsi pini arni anta nelitum chesong bomsi ingtontesi pini arni anta nelitum chesong bomlang. Labangso aputhak sorkar ba council asor nelitum abatai batai nelitum alangtum aphan choningri bomlo, lapen chokpo pu bomlo, nangpipo pu bomlo, tebonta me labangso kechok angthek pini arni anta nelitum theklongledetlo. Lasi nelitum ning duklo. Itum Karbi Anglong serakorte rong asar atum kedo-an ke aning keduk aning koi chepaklanglo pini arni anta. Nelitum rong asar atum kehang akaprek nangkeklemthu akaprek. Lasi nelitum KRAA asong pen ke TVDC nangpachunpi petik tak ke nangchesongbomji pusi pherangke athengno lamthe nangchepaklangdunlo. Non ke council pen lapusonsi non ke itum thekdun longloklo. Atheke along along latum census enbom lapen pini arni alangtum lapusonsi nelitum aphuthak akaprek atovarsi klembom. Tame nelitum aphan nangkechak ateng pen ke pini arni ta nangpachunpipedet ajoinesi nelitum pini ningduk monduk monsang plang nanglo. Rongkhang KRAA achunbang Rostom Bey ahin pen setame kaningjepon ke nelitum Karbi Rong Asar Amei pen kehangpon TVDC lo, lake baduta chinilo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang setame bangso alam ke chini pamelo. Amethang amata lamchak nangchipi-etlo. Tangte pini arni larphak ke pusi kedo-an KRAA atum aning kangsamse alam chepaklangpon. Abangsi kenangji pu nelitum kesongbomlo, sala bangso adim along non nangpachunpithuji pu abang nangpachethangthu abang ke, la Village Development Committee pu abangsi nelitum aphan nangpachethang ronglo, sala bangso adim along abang ke nelitum Karbi Rong Asar Amei ahoi pen abang ke jasemet pet pen chedondun-e lapen ning kangsam nelitum ave. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo.